Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 11 ingin mempresentasikan hasil kerja kelompok kami yang berjudul Ulama-ulama hadis atau muhaddisin. Langsung saja akan kami mulai presentasinya. A. Pengertian al-muhaddis dan manhaj al-muhaddisin. Secara terminologi, hadis dimaknai sebagai ucapan, ketetapan, persetujuan dan segala perbuatan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW yang dijadikan sebagai landasan syariat Islam. Sedangkan secara bahasa, hadis berarti perkataan, percakapan, dan berbicara. Al-muhaddis secara singkat dapat dipahami sebagai orang yang banyak tahu tentang hadis, baik dari sisi sanad maupun matan, dan hal-hal yang berkaitan dengan periwayatannya. A. Syarat seorang muhaddis: mengetahui ilmu mengenai penetapan hadis dan keadilan para perawinya, hafal matan hadis, dan memiliki ilmu mengenai jarh dan ta'dil para perawinya. Dan tidak hanya sebatas meriwayatkan, tahu asanid dan ilah, nama-nama rijal, sanad al-ali dan an-nazil, hafal banyak matan, menyimak kutub as-sittah, musnad Ahmad, sunnah al-Baihaqi, mujam at-Tabrani, dan berhubungan dengan 1000 juz dari kata kitab-kitab hadis. B. Pengertian manhaj al-muhaddisin. Manhaj al-muhaddisin terdiri dari dua kata, manhaj dan al-muhaddisin. Manhaj secara bahasa berarti thoriq, artinya jalan, cara, dan metode. Sedangkan al-muhaddisin adalah isim jama dari kata al-muhaddis. Banyak definisi yang diungkapkan oleh para ahli tentang istilah al-muhaddisin. Secara singkat dapat dipahami bahwa orang yang banyak tahu tentang hadis baik dari sisi sanad maupun matan dan hal-hal yang berkaitan dengan periwayatannya. Dengan demikian, yang dimaksud dengan manhaj al-muhaddisin adalah suatu cara, metode, atau pola yang dipergunakan oleh para ahli hadis. B. Tokoh-tokoh muhaddisin. 1. Imam Bukhari tahun 810 Masehi sampai 870 Masehi. 2. Imam Muslim tahun 820 Masehi sampai 875 Masehi. 3. Imam Abu Daud tahun 817 Masehi sampai 899 Masehi. 4. Imam Tirmizi tahun 824 Masehi sampai 892 Masehi. 5. Imam Nasai tahun 839 Masehi sampai 915 Masehi. 6. Imam Ibnu Majah tahun 824 Masehi sampai tahun 887 Masehi. C. Karya ulama hadis. 1. Imam Bukhari. Karya beliau sebagai berikut. 1. Al-Jami as-Sahih, Sahih Bukhari. 2. Al-Adab al-Mufrad. 3. At-Tarikh as-Shaghir. 4. At-Tarikh al-Awsat. 5. At-Tarikh al-Kabir. 6. At-Tafsir al-Kabir. 7. Al-Musnad al-Kabir. 8. Kitab al-Ilal. 9. Raf'ul Yudain fi as-Shalah. 10. Biru al-Walidain. 11. Kitab as-Sharibah. 12. Al-Qira al-Khalfa al-Iman. 13. Kitab al-Duafa. 14. Usami as-Sahabah. 15. Kitab al-Kuna. 16. Al-Habbah. 17. Al-Wihdan. 18. Al-Fawaid. 19. Qadlayah as-Sahabah wa at-Tabain. 20. Musrikah. 2. Imam Muslim. Karya beliau yang sampai kepada kita sebagai berikut. 1. Al-Jami as-Sahih. 2. Al-Kuna wa al-Asma. 3. Al-Munfaridat wa al-Wildan. 4. At-Tabaqat. 5. Rijalu Urwah bin Az-Zubair. 6. At-Tamyiz. Sedangkan hasil karya beliau yang tidak sampai kepada kita adalah 1. Al-Musnad al-Kabil ala ar-Rijal. 2. Al-Jami al-Kabir. 3. Al-Ilal. 4. Al-Afrad. 5. Al-Aqran. 6.
Su'alat Muslim. 7. Hadis Amru bin Syuaib. 8. Al-intifa bi ahabbi asiba. 9. Masyayiku Malik. 10. Masyayiku As-Sauri. 11. Masyayiku Su'bah. 12. Man laisa lahu illa rawin wahid. 13. Kitab Al-Muqaddramin. 14. Auladu As-Sahabah. 15. Jikru Auhami Al-Muhaddisin. 16. Afrodu Asyamiyin. 3. Imam Abu Daud. Karya beliau yang sampai kepada kita sebagai berikut. 1. As-Sunnah. 2. Al-Marasil. 3. Al-Masail. 4. Ijabatuhu an su'allati Abi Ubaid Al-Ajuri. 5. Risalatuhu ila ahli Makkah. 6. Samiyatu al-ikhwan alladzina rawa anhu al-hadis. 7. Kitab Az-Zuhud. Adapun karya beliau yang hilang dari peredaran sebagai berikut. 1. Ar-Rad ala ahli al-Qadar. 2. An-Nasik wal Mansuk. 3. At-Tafarrud. 4. Fadlailu al-Ansar. 5. Musnad hadis Malik. 6. Dalailu an-Nubuwah. 7. Ad-Du'a. 8. Ibtida'u al-Wahyi. 9. Akhbaru al-Khawarij. 10. Ma'rifatu al-Awqat. 4. Imam Tirmizi. Karya beliau sebagai berikut. 1. Jami' at-Tirmizi, terkenal dengan sebutan Sunan at-Tirmizi. 2. Kitab Al-Ilal. 3. Kitab At-Tarikh. 4. Kitab Asy-Syama'il An-Nabawiyah. 5. Kitab Az-Zuhud. 6. Kitab Al-Asma wal Kuna. 5. Imam Nasa'i. Karya beliau sebagai berikut. 1. Al-Sunnah Al-Kubra. 2. Al-Sunnah Al-Sughra. 3. Al-Qasais. 4. Fadail Al-Sahabah. 5. Al-Manasik. 6. Ibnu Majah. Kitab terbesar karya di antara kitab-kitabnya yaitu Kitab Sunan Ibnu Majah, di mana pada kitab ini Ibnu Majah telah meriwayatkan hadis sebesar 4.000 hadis. Kitab Sunan Ibnu Majah merupakan hadis yang sahih, hasan, dhaif, bahkan maudhu, sehingga banyak ulama yang kagum dan menilainya sebagai salah seorang ulama besar Islam atas ketekunan dan kontribusinya di bidang ilmu hadis. Sekian presentasi dari kami. Salah hilap mohon dimaafkan. Semoga presentasi yang kami sampaikan dapat bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.